Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Asei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang lat share sw dat khang kaganv gaymei na tawmei khang ta thuanc ku e. Zaucna bammei meic guayna ta ni kaipouc Ravguangc zanc khou ruina kaluaina thuanc riumei tuang the. Aniu meic guayna mi tuang ministry khou hei baanc guang lana zaucna bammei ni Ravguangc tuang ministry khang aniu taanc chamna bammei tuang e ta kum salou ni e. Kumna asei tuang tingmik khou ai rui meic guayna khou kathay nchamlou nimei tuang latdyn topic ruina, Is using birth control a sin? Na puanc mak khang, ngam the na thingmei hei, na puanc dat mak khang swmei hei paap dai twmei tuang topic khou ai meic guayna khou kumna kathay nchamlou ni e. Kumna mi tuang latthan hei thowkumhmei maansei thu asei hei thay bam sini daw makmei maansei ni nai e. Ganv sa ruina mi hei thay bam sini daw pingna bammei kummei, sa pingna bammei kummei. Kalam thu mi tuang topic ethical issue timei zaeng khou rui, ethics khou mi hei mpeyna kha debate sw bammei tuang topic timei zaeng khou ruina thowkumhmei rui thayna thayna razihna bammei ni nai e. Kumna asei ai sa bam mak sini maansei guay rui takeina bammei ni nai the. Kummei tiki aniu kabam baih baihmei khou leadership training kamei workshop kamei taloumei ganv khou even pastor nunc guay, pastor nunc guay rui nganvna birth control hei paap dai twna than bammei tuang latthanmei mpeyna chumei zaeng khou rui ai sei aniu confuse sw bammei tei sa thay mak sini mi hei sei duina mi lam khou salou khou tuang e. Kumna ai asei sa bammei hei layman tuang level sa bam tuang de, asei mi hei aniu meic guay thowkumhmei rui intellectual swmei rammei thei medical expert nunc guay rui twmei tuang pary hei chu ruina nui ni bam khou ni nuh e. Kalam thu mi hei ai ganv sa sei sa kaimei ganv khou medical tuang term khou kaniw guay rui piu bammei tuang thiak ni ganv sa kumna ai sa towlou puni. Kummei ganv khou thowkumhmei medical expert nunc guay rui thu mpeyna kha kaniw khang guang tak mak bam nuh e. Mei ti ai sei sa bammei thu aniu layman swna maansei guay thay kum thay mak kum sw ni sw tow, sw ping tw bammei khang tei mi hei katina sini sei gang nuh puni ni twmei hei, Is using birth control a sin? Asei aniu na puanc mak khang ramei thei birth control swna bammei hei paap cho twmei tuang duina kanu kathaylou nimei tuang the. Kumna mi tuang latthan hei than rap twmei ganv khou aniu kading khou rui yes, birth control hei paap dai aniu ganv khat than paap de twna nang daw, ai daw nuh ngam mak ge, nang ni daw nuh ngam mak ge tw tuang e. Kummei tiki thu sei aniu guay daw nimei hei nang rui tabui tuang thiak khou swna bam tuang, nang rui na puanc mak khang thing bammei kiu ramei tei birth control sw bam ka nang tuang thiak tei tabui tuang thiak khou sw bam tuang cho twmei tei nang rana nang tuang answer tii pun the tw tuang e. Kumzaeng maansei ganv khat khou birth control swmei paap de, paap ramei twmei aniu daw khang ta tabui nung si ngam mak ge tw tuang e. Kumzaeng kha asei aniu meic guay ni khou salou nimei thu nang rui sw bammei tuang thiak tei rui nang tuang answer nang rana paap e, paap ramei twmei hei daw puni e tw tuang e. Kummei tei thu, what does the Bible teach about the birth control? Aniu sei na puanc mak khang ramei thei na puanc rau khang, na thingmei tuang swna bammei hei Bible rui nimei tuang lam khou tu kumna salou bo twmei aniu reyliang khou zauc khou, Bible khou zauc kei thei birth control hei sw o twna ni hyloumei tuang passage nang phang ni tw ramei, sw riu twna ni phang ni tw ramei. Bible khou zaucmei ganv khou mi khou aniu direct passage aniu birth control hei paap e, paap ramei twmei tuang Bible khou ni aniu tabui nung si laa tow ngammei tw ramei. Kummei tiki thu passage ganv sa khou zauc keymei ganv khou nang mi tuang baanv kandih khou kikta lungckiu lungckiu pat nina de, tu kummei ngana hei Ravguangc tuang kaipat e. Heikummei tuang verses ganv sa tuang phang puni kummei direct khou na puanmei thingmei paap e, birth control swmei paap e, paap ramei twmei tabui nung sini Bible khou aniu exact phang tw ramei tw e. Aniu pa ni pa tow mak ge. Kummei tiki taw sa kummei kumna Sam 127 tuang 3 khou zauc e thei, aniu guay alau nunc hei ringhpouc ruina tiiguangmei tuang kaipat e, kaniw guay hei suaihiam ling e tw se. Guay, alau nunc guay hei Ravguangc tuang kaipat e, suaihiam ling e, chum the. Aniu suaihiam ramei tw sa mak ge, Ravguangc tuang kaipat ramei tw sa mak ge. Kummei tiki mi khou than nimei khat rui kummei tu Ravguangc tuang suaihiam de kaipat the chum the. Mi khou aniu suaihiam laa nimei tuang ganv aniu rui decide sw nuh mak dai. Ramei suaihiam laa nimei tuang numbering, suaihiam tuang sing kiu aniu chak nuh mak dai twmei ni aniu debate sw tu nuh tuang ni nai e tuang e. Mi hei debate khang sei la bam tu ramei. Kummei ti heikum khan heikum nuh khou ni nai e tuang e. Kummei zaeng khou ruina Proverbs 18 tuang 22 khou tini zauc e thu, Now gaymei laatowmei hei, now hei ni Ravguangc tuang kaipat de twna sa e, Ravguangc tuang suaihiam de twna sa e. Kumna tina taw kala ta Sam 127 tuang 3 khou samei, nga alau nunc guay hei Ravguangc khou ruina tiguangmei tuang kaipat e, kaniw guay hei suaihiam ling e twna sa e. Kumna now gaymei laatowmei ni Ravguangc tuang suaihiam e, Ravguangc tuang kaipat e twna sa e. Kumna ti thu Ravguangc tuang suaihiam laa makmei ta paap e twna sa the. Kumna sei aniu now kaw makmei Ravguangc tuang suaihiam de twna sa e now hei ni. Kumna kamei now kaw makmei ni paap kei pan the ke. Heikumhmei tuang debate guay hei aniu sw bam khou nai e tuang e sei birth control tuang lam khou. Kumlana First Corinthians 7 tuang 8 tuang account khou zauc e the, Paul hei ni kanow kaw mak ge twna sa e. Ai kumna twmei kum sa kan tuang e. Now kawmei tuang, now kaw now lamei tuang lam khou thanmei ganv khou tei, akumna nangniw ni nangniw pumc syan riu ti thu, ntumei ta kahy makmei gay e. Paul hei ni kanow kaw mak ge ti tuang e. Kumna ti thu now kaw makmei ni paap kei puni ti tuang e. Ravguangc tuang suaihiam de, nga ni hei ni mi laa makmei guay paap e tu thu. Proverb theilayna now gaymei laatowmei ni Ravguangc tuang suaihiam the twna sa e. Ravguangc tuang suaihiam laa makmei now kawmei kiu ni asei ni paap kei puni ti tuang e. Paul hei ni paap tan, paap keymei ta puni. Kumzaeng hei tuang debate hei aniu mi tuang birth control tuang issue khou hei mpeyna sa bam khou nai e ti tuang e. Kumzaeng khou rui sei aniu na kalap sa kamei kumna, ngana puat mak khang thingmei hei birth control swmei hei paap de twmei ganv khou nang yes paap the, nang paap ramei twna aniu ganv khatna sinsa ngam mak ge ti tuang e. Kummei ti kalap sa kamei kumna, sw nuhmei sw nuh makmei tuang kathiak, ramei thei kazat, kinds or form twna sa e. Kazat kathiak mpeyna nai e ti tuang e. Kummei zaeng khou ruina, kaguayna ti hei paap e, paap ramei twmei aniu sa ri khou. Kummei kitaw aniu kabangc khou zauc keymei ganv khou, o, mi thu sw nuhmei ning e, mi thu aniu encourageable, ganv khat ta katiulou nuhmei tuang, kumna sw bam sin kai mak ge twna sa nuhmei tuang e twmei ni guay how puni. Reyliangmei khou sw lak nimei tuang thiak kazat kiu nai e ti tuang e. Not encourageable twna sa e. Aniu guayna ganv khat ta mi hei sw nuh de twna sa nuh makmei tuang zat na sa thu nai. Mi guay tabui cho the reyliangmei khou, number 1 tuang sub point na khou khou pills, pu tumei nai thowkumhmei na. Mi pu tumei kiu ni takum bo, ntumei le nganvmei kanei thaylou tanmei tang khou, asei ntumei le nowpu kanei thaylou the tu khou, thaylou tanmei tang khou doctor tuang tang khou thu 72 hours khou hei pu tei tu kei the. Na rik tei tei ti thei ruina na pu ni tu ram mak ge. Kummei zaeng khou mi ni birth control tuang form ramei thei katuang kind, kazat akhat the, kathiak khat the, aniu guay piu bammei nai. Kumna number kaneimei khou ruina downsing twmei khat nai. Mi kiu ni tabui cho tu thei ntumei le nganvmei thay tannamei tang khou, kariulou tanmei tang khou, na rik tei tei swluai khang syringe ruina ntumei tuang private part khou tei pu kaw guatloumei, na khou khou tei pu kaw guatloumei. Hei hei the. Mi hei sw lak nimei tuang not encourageable, sw nuh makmei zat e twmei kiu. Kathumhmei khou ruina abortion. Abortion samei aniu la sa the na ring keymei sa khang the. Na ring keymei hei bu khatna na bam nuh e, bu nei na na bam nuh e, bu azuh na bam nuh e. Ramei tei nang kariulou tanmei tang bu azuh tang bam thu thaymei. Hei guay hei thu aniu ai taw salou nimei thu mi hei birth control tuang form ramei tei katuang kind thena, kazat thena, kathiak thena aniu sw bammei hei mi thu not encourageable. Mi thu aniu maansei sw nuh makmei tuang taanv de ti tuang e. Mi tuang thiak sw bammei ti thu nang paap taanv the. Mi tuang abortion, mi tuang birth control ti thu nang ai sw nuh mak ge ti tuang e. Mi tuang kathumhmei pills tumei, mpeyna kan de, downsing swmei, pu kaw gutmei, kariu ta, thaylou tanmei tang khou abortion. Na hei bu thumh ni, bu nei ni, bu khat ni ramei tei tingkum tuang ni thay mak ge. Heikummei tei tei aniu guay na ring keyna bammei, swluaina bammei, mi nunc guay ta Bible ruina encourage sw bammei the ti tuang e. Kalam thu sei aniu doctor tuang tang khou thu ntumei le nganvmei thaylou tanmei tang khou, 72 hours tang ruina maansei kham sw the tw sa e. Kummei timei ti medical tuang tam de. Tiki aniu Ravguangc rui thu aniu ntumei le nganvmei ganv damcloumei, opposite sex damcloumei ti hei, aniu ntumei le nganvmei thaylou tanmei tang khou pung azuh tang, minute azuh tang, na hei form sw cho ramei tei bumaengh hei ntumei tuang na rik le nganvmei tuang na rik kanei tei kariumei ganv khou, maansei life, maansei panty pat patmei hei minute azuh chang cho, pung azuh chang cho aniu thay ngam mak ge na. Kumzaeng khou tabui bi bam sini taw pills tumei kummei, downsing swmei kummei, abortion swmei kummei, mi guay hei thu Bible rui encourage sw mak ge. Kumna ai sei sa bam phu khang ni mi guay hei thu encourage sw mak ge ti tuang e. Mi taimei nunc guay tu paap e twna sa twna kai tu mei ti tuang e. Kalam thu ntumei leng gaymei tei kariu tamei tang, thaylou tamei tang thu, tabui tabui tuang thiak sw bammei guay tei nuh mak khe ti tuang e. Hei zaeng rui ai sei salou nimei abortion, na ringc keymei twmei thu, meicdawmei de, paap de ti tuang e. Kum twna Bible khou ni mi ti hei mpeyna kha encourage sw makmei hylou e. Genesis 6 tuang 9 khou zauc thei, forbidden by God, Ravguangc ni mi hei nuh mak ge twna sa e. Mi tu meicdawmei de ti tuang the. Hei tang khou mi kummei maansei guay ruc khou tei curse of God, Ravguangc tuang syan nai e twna Galatian 4 tuang 11 khou zauc de aniu guay how puni. Hei na ram mana Mosaic tuang law rui na mi hei nuh mak ge twna sa e. Forbidden by Mosaic law. Exodus 20 tuang 13, Deuteronomy kariak kadan kaluaimei 5 tuang 17 khou zauc the. Mi guay hei thu aniu encourage sw makmei tuang the. Heikummei nunc guay tei thu kata ni swluai puni twna sa e. Genesis 9 tuang 5 le 6, hei tang khou Number singchat 35 tuang 16 khou zauc the. Heikummei tuang taanv abortion swmei maansei bumaeng khat ta swluaimei tei tei thu, Ravguangc rui ni kata swluai puni, nuh mak ge twmei aniu guay how e ti tuang e. Kummei zaeng khou taw sa kei kummei tuang guay tei thu encourage sw makmei the, sw nuh makmei the ti tuang e. Pills twmei, dancing swmei, abortion swmei. Tiki thu hei tei na makmei, aniu sw bam sini kai makmei. Number 2 khou rui na, effective and encourageable form of birth control. Kathiak gaymei, sw nuhmei tuang thiak ni azuh pey na e ti tuang e sei hei. Reyliangmei khou, kathiak gaymei sw nuhmei khou, calendar rhythm tw sa e. Nowpu ganv hei rui na, asei hei, thaylou bam sini, kariu bam sini, na towloumei tingmei, na towloumei tuang ganv. Heikummei tuang ganv hei chak rui maansei kariuna bammei nai. Mi tei ni birth control the ti tuang e. Mi tei tei aniu paap e na sa nuh de. Kaneimei khou rui na withdrawal method na sa e. Ramei tei coitus interruptus ni sa e. Mi hei tabui tuang cho tw tiki, withdrawal of penis before ejaculation twna sa e. Ntumei leng gaymei taw hei thaylouna bam the, thay bam the. Thay bammei ganv khou tei, nganvmei khou rui na rik tei kap bam mak khou, nganvmei tuang tei la pat dat hei. Heikummei tuang thiak ti hei withdrawal method. Mi hei sw bam tina nang takumhna paap e twna sa ni cho ti tuang e. Mi tuang thiak ti hei, thowkumhmei thu paap de sa bammei nai. Kalam thu Onan tuang case tei quote sw lana. Onan ni ne, withdrawal method hei, withdrawal of penis before ejaculation. Mi hei sw timei zaeng khou Onan ta Ravguangc rui swluai kan tuang de na aniu debate sw bammei nai e. Kummei tiki mi tuang Genesis chapter 38 verse 8 to 10 lung khou zauc kai the. Onan tuang case tu bai de ti tuang e. Mi tei aniu mi tuang birth control khang aniu guay salou lana, paap khang salou bam nuh mak ge ti tuang e. Kalam thu, Onan tuang case thu heikum tuang e. Kapu Juda hei Adullam twmei tuang bam thangc tei kamei lungc tat kan the. Kumna lungc tat ni Hira twmei pu dang khou lungc bam khwan e. Lungc bammei ganv khou tei Kanaanmeipui, Kanaanmei lu khat Sua twmei ti hei Juda now khang la the. Kumna Sua khou rui puan bammei tei Er khatni Onan twmei kana ganv nei puan pat kan e. Kumna Er now khang Tamar twmei pui ti hei phulou khwan the. Kumna Er kanei Tamar hei kumna lungc bammei ganv khou Er tei kakhei liak si timei zaeng khou rui Ravguangc rui kata nuh makna Er tuang panty tei laa kan e twna sa e. Kumna mi ganv khou Tamar tei Er tuang kikta nailou makna, thei kan the Er tei. Kumna Tamar tei lungcna bammei ganv khou kapu Juda rui na Onan khou sa e, Onan le, nang sa e Er now Tamar hei kakikta nailou mak khe, Er hei katuang panty ta zai kan the. Kummei zaeng khou nang, nang zai bung Er now Tamar khou tei nang tatlou tho, tat lana kakikta ti nailou tho twna Juda rui na Onan khou sa e tu e. Kummei ganv khou Onan tei kapu rui samei thu piu mak nuh ma, kapu tuang latdanv thu piu ni the twna kamei hei tat gut the. Kummei tiki kalungning khou kamei tabui tuang ning pat kan bo. Achai Er now Tamar khou ai tatlou tina, kamei rui na ngana nai nimei tei, mi tei akikta sw ni tu ram e twmei hei Onan tuang lungning khou ning pat e tw sa e. Kummei ganv khou kapu Juda rui samei tei thu kamei latpiuna kamei tatlou the, tatlou the. Kachai now Tamar khou tei. Kummei tiki ntaw hei kamei rui sw kamei hei withdrawal method. Withdrawal of penis before ejaculation tw samei tei. Na rui kagut mak khou gaymei tuang tei sa pat damei, la pat damei. Heikum twna Bible khou mi hei hylou tiki, Onan tei ni Ravguangc rui na swluai de kamei tei kamei birth control sw ti khou rui e twna sa e. Withdrawal method sw ti khou rui e twna sa e. Kummei tei hei tei ramei ti tuang e. Onan tuang case hei thu, Onan rui katuang intention, kalungning si timei zaeng khou rui, selfish swna, meic kai khang gaymei si swlou ni mak tuang. Kachai irnow Tamar khou talou twna ngana puan bammei tei kana sw ni tu ramei, kummei zaeng rui kamei rui kapangc thangc, nak rik tei galou tuang e tw sa e. Kum timei zaeng rui mi tuang intention ta tei, Ravguangc rui nuh makna kata Onan tei ni swluai kan tuang e. Kummei zaeng rui sa e, withdrawal method hei piumei hei, Onan rui ne, paap taanv tei thei kan tuang de twna samei thu aniu lan kung e, Onan tuang case tei thu, lungning simei, bad intention, selfish swmei khou rui Ravguangc rui kata nuh mak kan tuang e tw tuang e. Kummei zaeng khou rui sa e hei, withdrawal method hei ni aniu birth control tuang thiak khou gay liangmei, aniu piu guang nuhmei, taanv bam nuhmei tuang the tw tuang e. Kathumhmei khou rui na encourage swlou nimei, sterilization twmei tuang method khat nai. Mi khou tei tabui cho ti thei, permanent pregnancy prevention twna sa e. Tingsaengzaeng puan dat mak khang kasiamhloumei tuang zat nai. Mi khou tabui cho tei, removal of sex organ. Mi hei, kadai swna, ntumei khou aniu taanv nai. Gaymei khou ni taanv bam khwan de aniu chu hak ram mak ge. Mi khou ntumei khou taanv mak ge tabui tuang cho tw thei, permanent pregnancy prevention khou thu aniu na khou ganna bammei. Asei thu, ngana hei kanei kathumh puanclou the. Kumna kapui kum ni simei the, puan dat ni ti puan dat nuh tu kapui hei ni kapanty tat nuh e. Tukumhmei maansei ta tei, mi hei birth control swmei swna na khou hei ni aniu ganv bammei na. Hei guay ta tei, sterilization, prevention, permanent prevention pregnancy. Hei guay hei aniu taanv bam tina aniu khang tabui tuang si hakmei tuang mei khou tei aniu how pat mak ge ti tuang e. Padeihmei khou barrier method twna nai. Mei kiu thu dangc thingloumei, ram tei na katuang kha swkhamloumei, gut mak kha, pat mak kha. Example khang sa aniu singlou tanmei nunc guay rui na, nammin pi ganv khou su tei pat mak kha, pat mak khou rui, lou tang danv guay tei dan hang hanglou, dan halouna sw pha phalou puni. Hei tei sw pha phamei twna sa ra katuang kha pat mak khou rui, dangc khamloumei, sw khamloumei. Bari kani thu, khouringh ni tei sei guak ni guay ni, gut tamei tang kaplou ni thu paap di the, kaplou nuh mak khe. Tiki thu gut mak khou rui, pat mak khou rui mi tei dangc khamloumei tei barrier method twmei khat nai. Kumna barrier method khou tabui tuang cho tw thei aniu sei hei using of condom. Asei aniu condom piuna bammei hei, mi thu ngaymei le ntumei khat sini thaylou mak khou, ramei tei thay ni, thay nimei ganv khou, kariu nimei ganv khou mi ngaymei rui piumei tuang the. Mi khou tabui khang cho tei nak rik tei kalung thang gut mak khang sw thinglou tuang, barrier dangc khamlou tuang. Hei tang khou rui na diaphragm or cervix cap twni sa e. Mi hei ni barrier method khou tuang kaneimei tuang thiak khat the. Diaphragm or cervix cap. Mi hei ntumei tuang na chang, na khou tuang chang khou tei cap rui na, plastic cap rui run thingloumei, na rik tei gut mak khang na khou khou. Hei kummei tuang thiak hei birth control swmei tuang thiak pey nai e ti tuang e. Ta picture khou how bammei kumna, ntumei tuang na khou khou tei gut mak khang mi tuang plastic cap rui na run bilou tuang e, barrier method, dangc khamloumei, sw khamloumei. Mi hei thu sw bam tina aniu tabui tuang suai hakmei tuang, si hakmei tuang nai cho ti tuang e. Nkham khou, panguhmei khou rui na, aniu encourage sw bammei, sw nuhmei, sw bam tina kai makmei, ovulation method twmei khat nai de di e. Mi hei kala tau calendar rhythm le khat namei puni. Ovulation method samei thu, ntumei khou na tow gay nimei tuang ganv khou tei kariulou makmei, thaylou makmei ti tuang de. Mi khou tabui cho tw thei, ntumei khou na tow gay nimei ganv hei tabui cho tw thei, ntumei rui kaphay suai mphuammei hei, ganv sa kummei na, zaeng 25 ta bam nuh e, 28 ta bam, 30 ta bam nuh e, mi tuang ntumei kapung kapung khou rui bai puni. Kummei tiki thu mi tuang phay suai mphuam taanv rap twmei tang khou tei, zaeng 5 khou rui zaeng 7 lung khou nang thaylou mak khang, 5 to 7 days. Nang sa rui 5 days ni sai. Tiki thu mi tuang kaphay suai mphuam taanv kamei tang khou, zaeng 5 khou rui zaeng 7 lung tei nang thaylou tw ri tho tu e ntumei ta. Mi tei best method of birth control, ovulation method twna samei hei. Kum zaeng khou rui sa hei aniu artificial tuang method swna pu kap lana ramei tei condom lu lana ramei tei sterilization swna tabui tuang pills tu lana hei guay hei sw bam mak sini, natural method of birth control. Aniu guay rui na natural tuang thiak, gaymei tuang thiak pey nai de ti tuang e. Mi guay hei aniu piu bam tina takum tuang simei tuang kaimei tuang nai na sa. Kum zaeng khou rui when birth control is wrong, latmei ganv thu nai. Na puat na khang thing khou tabui tei, tabui khou lan bo. Outside marriage. Nang now pu rou mak kham, nang now ka, now kaganv na mak kham. Kummei tiki thu sei hei zei pum zan pum tuang kahawmei khou rui na lungc ma lungc mak lou kamei. Mi tei tei, thay pat mak khang, sw pat mak khang, thingna bammei. Ramhmei tei tabui tuang pu rui ni mei kiu thu condom rui bam puni, tabui tuang any better method bam puni thaymei. Nang now pu rou makmei outside marriage. Birth control sw bam guay tu paap de, twna salou ni e. Hei tangv khou rui na birth control hei lanmei tabui ganv khou lan cho tu thei. Maansei khat sini mak lana nang pura thing khuak khou bammei se thu, lan bam nuh e. Nang kai sei ngana khat sini puan mak tuang. Puan tu puan nuh tuang. Tiki nang puan, tii puan ni mak tuang. Heikummei tuang intention method khou tei sw bammei se thu aniu lanmei nai bam nuh e. Adam tuang example zaucmei ganv, Adam hei birth control sw e thu kamei paap kei bam nuh e. Kalam thu kaganv khou tei maansei khat sini mak ge na. Maansei tuang population ni maximum ku mak ge mi ganv khou tei ne. Kumna katuang kaikhunc kha khang kagei naimei guay tei mi tuang ganv khou tei provide sw ngam mak tuang ramh e. Sw bam biu de na. Kumzaeng Adam kummei hei birth control sw e thu paap e tw sa bam nuh e ti tuang e. Kalam thu maansei khatna si mak khou nang sw bammei tei ta nang ni paap ta puni. Nang na, nang now rui puan biu, nang rui na puan biu tw bam ni, nang rui puan ni mak, lan ni mak sw bammei tei thu. Hei tangv rui kathumhmei khou rui na, puipu swmei tuang karik, responsibility tei nang phungczihna, laazihna, mi tuang burden tei nang laazihna, na tii puan bammei tei thu, mi tei ni nang paap puni ti tuang e. Hei thei aniu na puan mak khang thingmei hei nang outside marriage swmei hei lan puni. Karamhmei tei maansei khat si mak bam khou nang thu puan nuh, tingmei sw bammei paap ta puni. Puipu swmei tuang karik responsibility laazihna nang sw bammei tei ni paap kei puni. Kummei tiki when birth control is right, nang birth control sw bam si nuhmei khou tabui cho tw thei, nang tuang kaikhunc hei lungc tan, lungc tan, lungc tan mak sa. Mata kha sei aniu problem a kaikhunc khou hei, kapui pum suan tuang ni, ramhmei tei financial condition guang tan mak tuang ni. Kaikhunc khou sei katina khou guang tan mak zaeng mata kha tina gap tinailou ni e, delay swloumei kum hei. Hei tei ni control the tw tuang e. Kala tu ai sa kamei control swmei guay ta paap e twna sa nuh mak kiu, kaza kathiak guay nai e twna sa bammei kiu. Heikumna mata kha delay swlouna puan da kamei. Mi hei ni aniu paap e twna sa bam nuh khou la gay di ning e. Ravguangc tuang kaipat de, chum the alau hei. Ravguangc rui guangmei tuang suaihiam ling de. Kala tu ai sa kani suaihiam hei kasing chakna aniu la nuh mak na. Suaihiam la nimei ganv, mi ganv aniu la, kaganv la nimei ganv la nuh mak na cho twmei question nai sa bammei kiu. Hei zaeng khou rui sei hei, sw nuhmei hei thu, nang tuang kaikhunc lungc tan mak san, mata kha delay sw bammei ni kai mak ge. Hei tangv khou rui nang tuang kaikhunc ni lungcsimei zaeng khou hei. Asei hei ngana ganv thumh tu puan patlou ding the, ramh tei ganv nei tu puan patlou the. Ganv padeih pungu. Aniu lungc kei dat khang thu, puan pat dat khang thu, kaikhunc ni pey dat khang condition si the, san dui mak khe, tingmei tingmei khou phi tu phi zang ngam tuang di the. Twmei tuang condition khou lungc bammei kai kha rui na mi tei. Asei hei, gaymei tuang method, kala sa kamei encourageable method. Sw twna kai makmei tuang thiak, asa kani kala tu padeih pungu. Mi guay di sw bam twna, aniu kai mak ge di tuang e. Kalam thu financial problem naimei ganv khou. Kaikhunc khou asei nang mei tuang panty khou peyna tina phay suilou nimei. Asei nang birth control ta paap the tw bam khou rui. Nang tuang nang na guay tuang panty khou na charuk chanei puan patlou twna, kakhang education tii ngam mak. Ramhmei tei nang medical facility hei kakhang chapchan ni tii ngam mak. Ram guayna hei guang tan makmei ganv khou asei daw tuang nac nunc guay hei kaikhunc khou problem tii pat lana, paap tii pat lana, meic rammei tuang thiak riak tei howlou, meic rammei tuang ram lung gay, meic rammei tuang standard tei howlou. Kamei thu lungc tang ngam mak, thu kummei rui suicide sw bammei. Apui apu rui akhang kage naimei guay tei provide swlou ngam mak khe ki. Ai ringc bam nang sa di the. Heikummei tuang panty khou nganvna sei lungc tangna bammei. Maansei pey nai e ti tuang e. Kumzaeng kala tu nang birth control na, charuk chanei puan ning the, akhatna kaneina puan la thingmei tei paap the tw bam khou rui sei hei nang na. Sang thau tei thau ramei kai ram tuang standard khou lungc tang ngam lou mana suicide sw thei kamei. Ramei tei katuang panty khou frustrate swna bammei. Heikummei tei nang buna kata paap khou tikeilou e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei aniu kaikhunc lungcsimei khou financial problem khou nang limit swna Ravguangc tuang suaihiam khou nang limit swna laa bammei tei nang kai pu la ge, kai mak ge kum salou ni e. Kalam thu First Timothy 5 tuang 8 khou zauc e thei, puipu swmei ramei thei, na leader khat swmei na kakaikhunc khang kage naimei guay tei provide swlou ngammei, zauclou ngammei sw ding de tw kan tuang e. Mi aniu zauclou ngam mak ge ti thu nang zauclou ngammei tuang lungc khou, Ravguangc tuang kaipat suaihiam kei select swna, nang kasing laa bam nuh de ti tuang e. Hei tang khang khamhmei khou, sw nuhmei, sw bam sini kai makmei kiu, pumc khou sw nuhmei. Nang tuang pumc khou sei kapui pumc khou kadai swna, ntumei tuang pumc khou hei. Ngana kanei kathumh thu puanclou the, ngam ni kanei thu puanclou the, akhat thu puanclou sa de khou. Kanei khang puanc dat tei kamei katut kapui panty hei risk khou. Operation hei sw dat tei kamei hei heart patient na ram tei tabui tuang kakhou lei nai kum tuang nai tuang. Heikumhmei maansei tei thu puanc dat mak khang sei gaymei tuang method, encourageable method club sa kamei tuang pu tumei ram makmei. Ram tei sei aniu abortion swmei ram makmei, downsing ram makmei. Baihmei tuang calendar ri tham bam puni ni, tabui bui tuang aniu kala tu gay kamei tuang thiak peyna sa kei kani. Hei guay tei aniu piuna taanc bam tina, tabui tuang kai mung nai ta cho. Ntumei tuang pumc khou sei napuan ni thei kamei katuang panty khou thei de nimei tei tei, napuan makhang thingmei hei paap de tu khou kapui tuang panty tei aniu swluai tei thu, mbuna aniu paap taanv ni kei e tuang e. Heikum zaeng khou sei aniu meic guayna khou salou nimei hei birth control swmei paap dai twmei ganv khou, napuan makhang thingmei hei paap dai twna ganv khat thanmei ganv khou, paap e tei nang kading khou daw riu tuang, ai daw ngam mak e. Tiki nang rui tabui tuang thiak sw bam tuang nang tuang birth control tuang form rammei thei, katuang kind kiu, kazat kathiak ka nang tabui tuang thiak cho twmei thei reymei tang rui na, o, mei tei chu sw nuh mak e dei bung, mei tei chu sw nuh mak e dei lu le. Sw nuhmei sw nuh makmei tei aniu kalang thay na e tuang e. Hei zaeng khou nang tabui tuang thiak khou sw bam tuang cho twmei tei nang tuang answer tii pun the ti tuang e. Paap e paap ramei twmei tei nang taanc namei tuang thiak tei rui, paap e paap ramei twmei dinc puni. Kumna ganv sa rui sa dat di e. Encourageable swmei tuang thiak ni, condom riu bam tuang ni, ramei thei calendar ri tham sw bam tuang ni, ramei thei kala ta aniu sa kamei ovulation method sw bam tuang ni, barrier method sw bam tuang ni, sterilization, kathiak peyna aniu sa kan e. Mi tuang thiak azuh tei sw bam kandiu. Hei guay tei sw nuh mak ge paap dei. Kalam thu Genesis akhat tuang chuina tachat khou multiply, lungking lungkiu parou, multiply twna hylou bam tiki. Kumna nang tabui tabui tuang gaymei tuang thiak e twna sw bam sini hei guay tei paap de twna sa e. Guay hei tw ni sa bam nuh e ti ai salou nimei thu kumna tei tu nang multiply sw makmei, lungking lungkiu pa makmei tu thu paap de tw tei thu question khat naimei hei, mi makmei le now kaw makmei guay thu kum tei thu kaniw lungking lungkiu pa mak ning the. Lungking lungkiu pa mak khe na, nang kanow ni kaw mak kha, mi ni mi mak kha, twmei tu thana multiply sw nina. Kumna tei thu seimei tuang Genesis akhat tuang chuina tachat ta nang base swna multiply sw makmei guay paap de tw tei thu, mi makmei le now kaw makmei ta paap dai taanc bam the tei aniu sa tei kai pala ge ni. Kumna sa nuhmei tuang ni nai ti tuang e. Kumna zaeng khou rui sa hei multiply, lungking lungkiu parou twna samei tabui cho tw thei, particular swna maansei ganv khatna ta nang na charuk chanei lungking lungkiu pa ni de, na ruh pa ni de tuang namei. Na khatna ni nang multiply de, kanei ni ni multiply de. Kala sa kamei kum guay, puan nuh kahakna puan man akhatna sini puan pat mak bam khwan ning hei tei thu paap the. Tiki tu mi lou now kaw lou na pu sw bam the sei multiply sw makmei nai e na, na makmei. Kumna tei tu nang multiply swmei ta na sa e, kamei ni multiply sw mak khe. Paap khangmei tei aniu salou nuhmei multiply sw makmei guay tei paap e tw tei aniu lat e ti tuang e. Kumna mi general ta sa tuang de multiply samei ganv khatna tei ganv ruh sui puan pat khang ram e. Tiki common sa mi tuang baanv kati lungc bammei nunc guay hei nang, nang tuang kikta naina akhat akhat pana mi lungking lungkiu palana Ravguangc tuang guangcdic ta zauc sin lana Ravguangc hym khang lungc o ti tuang de. Kumna Genesis akhat tuang chuina tachat ta multiply sw o twna sw makmei guay tei paap de tw aniu lat e ti tuang e. Hei zaeng rui sa hei, na puan gay mak khang swmei hei paap de, ramei thei na puan mak khang thikmei hei paap de twmei aniu tabui bui nunc kin sa nuh mak ge, sa katamlou ni e. Nang rui control sw makmei tuang thiak khou tei, it depends upon the way how you control. Nang asei puan mak khang tabui tuang thiak khou sw bam tuang ni, kathiak kazat nang piu bammei zat tei dinclou puni e. Kumna sw nuhmei tuang thiak nai e, sw nuh makmei tuang thiak nai e, pills tumei sw nuh mak ge, downsing pu kaguana sw nuh mak ge, kariulou tamei tang khou sa kan the ai, abortion sw nuh mak ge. Pung 72 hours tang ni, zang ni nei tang ni, zang ni khat tang ni, maansei tumei leng gaymei kariulou tan rap twmei tang khou, thaylou tamei tang minute azuh khou, pung azuh khou, bumaeng tei form sw cho aniu sa ngam mak ge. Tiki thu barrier method taw sa kamei, aniu kazat pey ni naimei, calendar rhythm ni, ramei thei ovulation method, calendar kazauclouna ramei thei sei ntumei rui kaphey suai phum tang tei na tow gay lak lak nimei tuang, na tow gay nimei ganv khou tei kariulou makmei. Hei tang khou rui na withdrawal method, kariu bam sini nang na rik tei kau gu mak khou la pat dat bammei. Heikummei tuang thiak guay tu aniu sw mak ni natural de ti tuang e. Mi khou pu ni khat sw gu mak ge, medical tuang ni gut mak ge. Hei tuang thiak guay hei sw bam tina birth control hei tabui nungc sini aniu Paap ram mak ge, kai mak ge, sw nu de twmei meic guayna khou kumna ai kariakloumei tuang the. Kumna kathiak nchumhmei tuang thiak tei nang swna birth control taanv bammei tei thu nang khang kai mak ge. Bible khou ni mi sw o sw riu tw mak ge, ethical tuang question e. Kumna kum nchumhmei tuang thiak khou sw o meic dawmei thu sw riu. Tiki thu nang khana sini ntumei lang gaymei thaylou mak khou, kariulou mak khou, na rik ta tei form sw mak khang taanv bammei tuang guay tei thu aniu sw bam tina mi hei kai mak ge, sw bam nu de twmei hei kumna duina ai thaymei nung saloumei tuang the. Chuloumei guay khou mi hei kabah hei thay chui lana laalou puri, king laalou puri, mei tei gaymei tuang thiak tei thu o mi hei sw bam tina mi hei kai mak pu ding e la twmei tei aniu meic guayna rui kakhatlou lamei tuang thiak hei piu chuyna piu bammei the. Aniu Ravguangc tuang hym khang lungc nu de twmei meic guayna saloumei tuang the. Chuloumei guay khou kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Amen.